Hola chicos, ¿cómo están? Antes de ver el video lo que tienes que hacer es suscribirte, marico. Necesito más suscriptores, vale, nada, huevo, nada. Ayúdame ahí, pana, vale. Lo que tienes que hacer es suscribirte, activar la campanita. Y eso es todo, hermano. ¿Qué tanto pego? Mira, no te cuesta nada, huevón. ¿Quieres que te enseñe a cómo descargar efectos de video? Con transiciones, explosiones y un poco más. Yes, yes. Está bien, pero no me tienes que gritar. Bueno chicos, hoy les voy a enseñar a cómo descargar un pack de efectos de sonido para sus videos, para ponerlos en sus videos. Les voy a enseñar uno para que vean. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es irnos al link que les dejo en la descripción. Con ese link los va a llevar a Mega. Cuando ya estén ahí, lo único que tienen que hacer es darle aquí les va a decir descargar. A mí me dice reanudar, porque ya lo estaba descargando, ya tengo varias veces haciendo este puto video y entonces ahora me aparece así. Bueno, lo único que tienen que hacer ustedes es darle descargar en esa mierda, más nada. Vamos a esperar que se inicie esta mierda porque mi computadora es una mierda. Se inició, listo. Cuando ya esté iniciando, termine esa mierda, lo único que tienen que hacer es buscar dónde se descargó. Mira, aquí en descargas, buscas en descarga donde se descargó y te va aquí a aparecer el pack de efectos de sonidos de Aguilar. Eso es todo. Aquí le das clic derecho, extraer aquí y se comenzará a extraer. Yo no lo descargo porque no joda, me da flojera, mamacuevo. Le damos clic ahí en la carpeta y aquí están todos los efectos de sonido, explosiones, glitch, pops, transacciones, todo lo que tú busques, todo lo que tú quieras. Bueno, eso fue todo. Ahora les voy a poner cómo se escuchan todos los efectos. Double kill. Fatality. Gay. Ha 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 ha.